monga lero pa 20 April ndi tsiku limene auction floors kuno ku Lilongwe yatsegulidwa, mwayiona bwanji mitengo? Ayi ndithu mitengo sili bwino. Tinganene kuti foja wambiri wabwezedwa. Ndaonapo ndithu mabelo ochuluka kwambiri amene abwezedwa, so tikaona zimenezo singanene kuti malonda ayamba bwino. Ayi Mkuona kwanu muona ndi chifukwa chiyani vabweza foja ameneyu? Tinene kuti ali ndi grade loyipa kapena zili pati? ine ngati munthu amene sondakulira kumudzi komanso mulimi wa foja, kuno nkhani zobwezabweza foja ndi chaka chilichonse, ndipo sindikudziwa kuti kumakhala manda yake ya foja mmene akabweza kuti amakhala kutiko, chifukwa zotsatira zake ndimaona ngati amayitanitsanso kutsitsa mtengo. So zona zakuti manda a foja obwezedwa kulibe. So ndikuona kuti ndimangokhala cholinga chofuna kuti alimi athu aponderezedwe, asaone kuwala pa ntchito imene iwo agwira kwa zaka zochuluka, amene kwa miyezi ochuluka kuti foja uchafike kuno ku auction. Sono akamachita zimenezi mukuona kuti chitsogolo kapena tsogolo la dziko lili bwanji, popeza Malawi amati nthawi zina akusowa forex? Zikatere ndiye kuti zimakhala kuti chitukuko cha dziko singende bwino, chifukwa malonda a foja mdziko muno ndi okhawo amene amabweretsa ndalama zakunja. Ndiye tikamaona zimene timadandaula kwambiri. Nkhani zimenenso mudziwa tulankhani kuti sikoyamba kuti kapena zabwera ni boma ili kapena boma lijali. Nkhani za foja mdziko muno ndi zatsamunda, atha kuziyamba bwino mapeto ake alimi azilira, kusonyeza kuti mdziko muno muli chinthu china chake chimene chofuna kuti chichitike pa nkhani ya foja. Alimi ngati titapanda kusintha zinthu zina ndi zina zimene mlimi sangakondwe, ndiye kuti ulimi wa foja alimi adzakhala kulira mpaka kalekale. Chimakhala chodandaulitsa chakunena kuti ulimi wa foja eni yake amakhala kumudzi, sakhala muno mtawuni, ndipo nkhani ya foja ndi nkhani yovuta kwambiri imene mlimi amayembekezera kuti mwina foja wake akabwera kuno ku auction agulidwa mwa mtengo umene ungakomere mlimiyo. Komanso ndimafuna ndinene lero mmamawa ndinadzuka ndi zinthu zina mmutumu, ndinanena kuti malonda achitsamunda. Ndimatanthauza zinthu zina kunena kuti mwamva paja kunena kuti pafupi zaka 90 ulimi wa foja ukuchitika manga bungwe limene la Auction Holdings Limited likuyang'anira malonda amene wa foja. Funso nkuti kodi iwo sadapezebe njira zina zakayalidwe ka foja, chifukwa ngati utakhala kulidwe ka foja koyala ndiye kuti mlimi asangalala. Kodi ineyo foja wathu igulu lija lizigwirizana kuti ife foja wathu chaka chino tigulitsa pa mtengo wakuti koma osati azitipangira mitengo. Ayi, so chifukwa chimenechi ndikufuna kuti kutsogolo kuti khala pansi ndi aboma, chifukwa 80% yachewa yauli alimi mdziko muno ndi achewa amene amalima foja kwambiri. So koma ndimaona kuti nkhani mpaka lero alimi akadagwiritsabe ntchito makeni, mpaka lero alimi akugwiritsabe ntchito manyo kumalimidwe awo, pamene maiko azathu zinatha kalekale anthu amagwiritsa ntchito matractors zotunga madzi, lero ndi mashini amagwiritsa kuntunda. Koma chodabwitsa nchakuti kagulu kochepa ka anthu kamakhala pansi kumakambirana za malonda a foja, ali mu ofesi akumwa madzi awo zizira, pamene mlimi amene adavutika ndi ntchitoyi ali kuja kumudzi amene nthawi zonse amakhetsa thukuta la chinthu chimene adachivutikira. Koma kuno ku auction amapanga mitengo tofuna kukhumudwitsa mlimi. So ine ngati kalonga wa achewa kunoko ku Malawi, ine ndikufuna mitengo ya foja isinthe, pachitike zinthu zimene zingakomere alimi mdziko muno. Alimi eni akewo popeza inu patenga nthawi mtsogoleri wa achewa kuno ku Malawi kunalibe, mwalimbikitsa bwanji chifukwa ambiri ayamba kugwa ulesi kuti asiya kulima? Ndizoona alimi ambiri agwa ulesi malinga ndi imene zinthu zikuyendera, komabe ndikufuna kubweretsa zakuti ifeyo ine ngati fumu ndi amene akugula foja komanso aboma tikhale pansi tikambirane, chifukwa palibe chimene chingayende pa malonda a foja osakambirana ndi eni alimi kuti zikuyenda bwanji. Muona kuti alimi ambiri anasiya kuchokera kuma amene azungu achoka kunja adabwera kudzagula foja, koma kuno iwo aja asiye uzogula foja zija
ayambaso kulima nawo fodya. So sizingatheke kupikisana pakati pa mlimi ndi mlimi. Utekwa kugula fodya kumangokhala kwa ine ndimati ndikuphiphiritsa anthu awa kunoko iwo adabwera kudzalima fodya. So ndizodandaulitsa kuti azungu enieni muona kuti paja pamene amalankhulira onse ambiri ndanduna okha ndaona kuti alankhula chichewa kumapeto kwake, koma amangolankhula chizungu chokha. Tsono funso kuti munthu amene amasamala fodya kumudzi adziwa bwanji kuti fodyayo atikuwa mubweza pa zifuwa zakuti fodya meje zangokhaza chizungu zokha. Anduna okha ndi amene alankhulako chichewa chimene ndachimva imeneyo. Sono iwo ogula fodya plus akuboma mwalangiza chiyani popeza wonse ali m'manja mwanu?